Indonesian Transportation Work Investigation utawi Intrawin Bali ngaptiang mangda pawangunan underpass Simpang Bandara Ngurah Rai digelis kapuputang. Parindikan puniki mabuat santukan Bali pinaka tuan rumah konferensi IMF World Bank ring bulan Oktober sane jagi rauh. Ketua Intrawin Bali Made Sujana maosang pamargin konferensi IMF World Bank sane jagi kalaksanayang ring Bali pinaka galah sane dahat becik inggian ring undagan lokal, nasional wiadin internasional. Parindikan puniki nyihnayang yening panegara Indonesia kawentenan ipun trepti. Antuk Bali kadadosang tuan rumah, Bali jagi sayan kasub ring dura negara. Napi malih samian sarana sane kabuatang olih 15.000 pamilet kawewehin antuk keluargaipun mawinan kantos 18.000 wisatawan sida kaicen ayah-ayahan sane dahat becik. Antuk punika Bali jagi sayan kasumbungang ring jagate pinaka genah wisata sane dahat becik. Antuk akehnyane pamiletipun, sarana marupa akomodasi wiadin transportasi patut kapidabdabin becik. Made Sujana ngwewehin sane nyediayang transportasi majanten mangda ngawit mangkin maparidabdab. Parindikan sane pinih mabuat wantah ring kawentenan infrastruktur underpass Ngurah Rai mangda digelis kapuputang. Betul-betul supaya siap untuk menerima kedatangan mereka-mereka ini. Umpamanya, dari segi infrastruktur, saat sekarang kan sudah diperbaiki jalan yang sedikit agak stagnasi itu di Tugu Ngurah Rai Bandara. Nah, sekarang sedang dikerjakan, dibuat underpass. Underpass itu maksudnya, jadi tidak ada kemacetan lagi kalau proyek ini sudah selesai antara airport, Nusa Dua, dan kota-kota lainnya di Denpasar itu akan menjadi lancar seperti sama halnya dengan di Simpang Siur, akan terjadi semacam itu. Nah, kalau itu sudah terjadi, berarti Bali semakin cantik, semakin diminati oleh turis-turis asing. Yening selehin ring bagi investasi, manut Sujana sapunapi utsahaipun mangda investor kayun nglaksanayang investasi ring Bali Barat wiadin Bali Utara. Pangaptinipun wantah nyujur pawangunan sane imbang ring samian wewidangan ring Bali. Jaya Kusuma, Bali TV.